Vedo nella palla, vedo, vedo nella palla. Vedo, vedo nella palla. E che vedete in sta palla? Mo ve tre numeri banco lotto per la ruota di Bologna. Verona 91, 92 e 93. Signore, in gioco, insomma, non capo questo. Poi qua, da sta carta, vedo una strega di nome Giovanni. Ma, ah, Che strega si Giovanni. a Genova. A Genova. Poi qua vedo l'amore. Ma quale amore, signori, già tengo 12 figli, 12 figli a raccampare, scala in fronte, basta mo. Il caso è venuto per una ragione. Mentre pescava, ha trovato sta bambola che giagna. Questa non è una bambola, questa è un esorciccio. Ma c'è che È un esorciccio. Eh, sono cicci! Oh, rimango là, sono cicci! Ah, e quando è? Scende. Gente, ah, gente, non mando le cose che già sapevo, sapevo come. È facile la notte per te E pensare che proprio un anno fa Sorrido Napoli Tu mi dicesti voglio bene a te Per tutta vita mai ci ammassare E mo stai chissà che stai facendo tu Papà, papà, io voglio la bambolina, bambolina, bambolina. Ehi, papà. Bambolina. Io quando sento sta canzone, come la prima innamorata amica pure. Sì, papà. Ma non ne posso, la prima innamorata amica è morta, non è bello, ah! Anno fa, io voglio la bambolina. Ma che fratello, adesso fa forza bambolella, è tutto, ma, ya, canta mamma e bambolella. Ehi, ci muoviamo. Non provo amica. Spiaggia cercando te. Papà, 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 papà. Che sta da papà? Voglio la bambolina. Ah, questa bambolella! Fammi io sta bambolella! Io mi ci accattavo la meglio bambolella! A domenica già giocato là! Pasquale io sa Sì. Wow, guarda papà che ha buttato! Come negozio a giocare! No. Guarda c'è una bella bambolella a sta creatura, guarda com'è bella! Quando vuoi, fammi vedere. Che? Questo sta a 50 euro. 50 euro! Ma guarda come è piace! ma troppo bene. Ma fa sta bambola 50 euro! Che se fa tutte cose, parla, canta, fa tutto. Ah, ne cantante non mi piace, ne andiamo a sarà Che sta troppo bene. Non ti piace? Oh, Vedi, O puff. Chi? Questo sta a 100 euro. 100 euro su cusarino! Sì, E però per guarda fa quanto sto ne fa. Questo cusarino! bello e buono fa. Piscio, ehi, Pisce pure! salute. Poi va, fa pure la cacca, fa. Ah no, ma pure quello niente a papà! Fa una bella borsa. No, di chi? No, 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 no! no. Qua 150 euro. Cavolo, no! 50 euro, no? No. Ma perché se tu 40 euro, no, ma niente. Sono disperato! Allora non ti preoccupare, ah, voglio la faccio contentare io, non ti preoccupare, è un bello bambolotto. Guarda, Vai, questo canta, balla e piscia. Questo bambolotto fa schifo. Ma fa schifo! Ma non costa questo! Ma proprio perché sei tu, te lo regalo. Grazie, che bello sto bambolotto, com'è bello! Guarda che com'è Ecco bello! qua, sto bambolotto. Oh! Guarda, che canta, Io fammi tu! balla e piscia. E tu non prendi. Eh, venite, venite. Forza toccare. Ehi, prima che non ti preoccupare. E avrei pure non mi va, non mi piscio. È bello. È bello, è bello! Bello. E avrei non mi piscio. Mi piace, mi piace. Guarda, non ti può fare, no, non ti può fare. Parla ancora, vai! Dai, io le calle! Le, le, le. È bello, è bello. Ma abbiamo chi? Guarda, guarda, non pisci pure. Pisce pure! Come si fa? Pisce. Ma pisciate pure! Ma chi sei morto? Ma, o, o dimmi. Ma io sto bambolotto, Ah, ma senti, ma io come morta sto su Guarda, non ti Oh, guarda! No, non ti Papà, che stammo? Guarda, guarda, ma aspetta, non rovinamo! Dopo me faccio regalato, ma non buona fa. Aspetta. Dai. Ma non è che è pesante, mi sto senza mani. Ma stiamo buono, cazzo, cazzo a parlare. Già. Oh, can, va, mi lascia. Mi porto a casa, ma com'è pesante, dai! E che torto, non sto bambola assassino! Andiamo a ma... Ciccio bello mio, come sei bello. L'ho preso il da mangiare. Mamma. Ma come sei bello tu, come sei bello. Ma mamma ti dà la pappina e poi vanno a fare i biberon. Come sei cucciolo. Mi hanno cacciato il magazzino, era così bello il magazzino. Come si fa? Voglio parlare da voi. That is. You don't. No. You have. Come bello, perché mi è venuto? Mi sia così bello come magazzino tuo. A me mi sembra che sono. Sono le calette. Vieni a casa. Ogni momento, quando tagliamo? Wow. Che pensi sta mano? Wow, e com'è bello sto rilascio. Oh, mio. Fanno proprio un numero, piacere, già chiama la polizia, la bambola assassina mi faccio. Ah, perché in mano non è tenuto. Non voglio. Ma ti devo pure il gettone, un piacere. Ah, devo gettone, io. E me ne voi stesso, un piacere. Papà, papà, ci trovate sta mano. Sta mano. E c'è sopra che sarà, papà? Un G. Già mangiare un bello gelato. È un giro. Ma fammi vedere, e chi è sta cazzo di mano? Ah, ci capite chi è sta mano? Ci vedo. Ma dove sta mano? Ah, ma. Io riloccio. Ma quale riloccio? A voi, tenete la vela, basta la chiamate quando io mi sto c'era una bambola assassina. Non me ne fotto però, questa bambola assassina. Ah, è morto. E mamma piglio pure portafoglio. Pronto? Pronto? Ma chi è che tu salsicce? Ma c'è qualcuno di filet! Gabbiano, sono disperato. Solo tu puoi uccidere la bambola assassina. Oggi capito. È una battaglia di tanti anni fa. E mo l'ha già completata. Andiamoci. Papà, papà, mi sta uccidendo la bambola assassino!